Hi guys, ngo siro rokom rokom pé bari sopé hisa dung gue bari kangkito yumrang bojarung ki kaum bila sem mobin bukulo gidung. Aru supak ako pakku sere kop gela yumrang sem yabon mabon paye ku yumrang ekdom dokel okkuin kama kangkito. Wah, bagan kiye ko mobin mabon na duti parak. Omoye kamang ngolukké. Gue serang ken baja kai kuma bidung. Arko lukpaye. Ekangkito yumrang doke bom nangkula. Bajak jarang kuma pila dung. Pila. Siro rokom rokom pengo. Toli sala gue bari sama jogo. Mubun kolo gedung. Gitu. Takam sé yumrang. Doin bom dagbom. Gitu holok ké hémpé. Takam gitu kai mal bojarung ko inong inam. Idakom mane mobunam matoi. Supak sem yabun pala dolok sako aram luk pala takam nam luk luk mai amang kiri dakom kangkanya kitu émpila sem mobun kolong ogedu. Sok aima melogom ngolu dobai ma biye. Gitu. Té ancho ancho ni party dém longko dan lelik tu kun hambul. Hambul tu. Ayang ko botte du bong baru. Baki kiri dé botte mangada. Kadan. Hi guys, kato dé ngo sé Guebari gídung silo, Guebari sém dé kikabo soy at moina kika mobun kuma namma dém pila ngol mobun kokulo ngo silo kangkolo gídung. Rokom rokom pé ngo kangkolo gídung kangkito. Gue amang kim kangkito. Yumrang domak dakku, kopaga dung, guiya dung. Dé kisim kisim attar lik tungai. Supang malang yumrang doke bom dungkun mobun lik tungai hin. Idak gom upa ko mobun pa dungku, mobun tula dupai. Kangkito. Maja mai gangkara mobun ni ipa dung amma mo tu. Domak temi lokoi kangkito bojerung ko mobun ta yumrang upa tase te. Tase selak pe nyamla dungku kang. Khatam. Sob yumrang yumrang. এতিয়াৰ পৰা জাষ্ট আমি ইয়াত নিজে চফা কৰিব লাগিব, তাৰ পৰা দবাই চবাই মাৰি একদম চফা কৰি পেলাইহে তামোল আৰু তামোলৰ গুৰিবিলাকত আৰ লগাব লাগিব, তেতিয়া চা বঢ়িয়া হ'ব। কাম কৰিবলৈ সময় পোৱা নাই, কি কৰিম, সেইকাৰণে আজি জাষ্ট ৰাতিপুৱা ৰাতিপুৱা আহিলোঁ আৰু বাৰীত অলপ চফা কৰোঁ। তামোলৰ চেৰাবিলাক চা, ইমান ভাল লগা নাই, লেতেৰা পেতেৰা হৈ আছে। ভিডিঅ'টো বেছি বহলাই নকৰোঁ, ইমানেই কৰোঁ।